Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Васкавлӑ пулӑшу чирлӗ ҫын патне вӑхӑтра ҫитменнин сӑлтавне ача сачӗсенчи тӳлев ӳснипе ҫыхӑннӑ ыйтусене правительство членӗсем сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти Элмен урамне ҫуркуннехи пекех шыв илнӗ. Мӗншӗн сӑлтавне пирӗн корреспондентсем тӗпчерӗҫ. Аркадий Ӗҫхӗл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш прозаикне, поэтне, драматургне, публицистне, сатирӑпа юмор ӑстине Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче аса илчӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу чирлӗ ҫын патне вӑхӑтра ҫитменни, ача сачӗсенче тӳлев ӳсни ҫак ыйтусем республикӑри пурӑнакансене канӑҫ памаҫҫӗ паллах. Вӗсене паян правительство членӗсем сӳтсе яврӗҫ. Паян республикӑра 620 ача сачӗ ӗҫлет. Унта 67 пин ача ҫӳрет. Ҫичӗ ҫула ҫитмен ачасен 75 процентне шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтернӗ. Сентябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур пепкене вырӑн панӑ. Анчах паянхи кун тӗлне пине яхӑн ҫынран тӑракан черет йӗркеленме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта 23 садик тунӑ тата ҫӗнетнӗ. Ку тӑватӑ пине яхӑн вырӑнлӑх. Ҫак ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал 14 садик ҫӗкленмелле, ҫитес ҫул 19. Халӗ тӑвакан объектсем тӗлӗшпе йывӑрлӑх ҫук. Вӑрнар районӗнче ҫеҫ виҫӗ хутчен аукцион ирттерме тивнӗ. Хальхинче вӑл ӑнӑҫлӑ пуласса шанаҫҫӗ. Пепкисене ача садне вырнаҫтарнисен тепӗр ыйту – тӳлев ытла хакланни. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ку саккун улшӑннипе ҫыхӑннине ӑнлантарчӗ. Ҫынсем хушшинчи ӑнланманлӑх вара Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта тӳлеве тӗрлӗрен шутланипе сиксе тухнӑ. Спутник хулара вӑл яланах пӗр пек, ача миҫе кун килнине шута илмеҫҫӗ. Тӗп хулара вара садика килнӗ кунсемшӗн ҫеҫ тӳлемелле. Анчах ҫулталӑк тӑршшӗпе ача садне сӑлтавсӑр икӗ уйӑх сиктерсен вырӑнсӑр хӑварма пултараҫҫӗ. Халӗ тӳлев 1400, 1900 тенкӗпе танлашать. 30 процентне е ытларах та тавӑрса параҫҫӗ. Уйрӑм ҫынсен ача сачӗсене ҫӳрекенсен вара 6000 тенкӗрен пуҫласа 14 000 тенкӗ таран кӑларса хума тивет. Иртнӗ эрнере республикӑра инноваци проекчӗсене тупса пулӑшас тӗллевпе ирттерекен стартап проект пулнӑ. Унта иртнӗ 17 презентацирен виҫҫӗшне тепӗр тура суйласа илнӗ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин ҫавӑн пекех Республика кунӗ умӗн йӑлана кӗнӗ экономика форумӗ пулассине пӗлтерчӗ. Вӑл регионсен хушшинчи курава куҫӗ. Нарӑсӑн ҫирӗммӗшӗнче вара Шупашкарта ҫӗр улми ҫитӗнтерекенсем пуҫтарӑнӗҫ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр куравне Раҫҫейри 15 регионтан тата Беларуҫпа Германирен килме кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра ҫӗр улми ӳстерекенсем, ӑна тӗпчекенсем, им-ҫам удобрени сутакансем тата техника ӑсталакансем. Хулара пурӑнакансем вара вӑрлӑхлӑх ҫӗр улми туянма пултарӗҫ. Михаил Игнатьев юлашки икӗ эрнере час-часах районсенче пулчӗ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе ирттерекен ларусене хутшӑнчӗ. Унта ҫине-ҫине хускатакан ыйтусене правительство членӗсем патне ҫитерчӗ. Калӑпӑр, чылай ҫӗрте ҫынсем васкавлӑ пулӑшу кая юлса килнипе кӑмӑлсӑр. Ҫур сехетрен пӗр сехет таран кӗтнӗрен ҫын пурнӑҫӗ татӑлни те пулнӑ. Сывлӑх сыхлав министерстви кашни тӗслӗхе тӗпчет. Михаил Игнатьев васкавлӑ пулӑшу машинисене ГЛОНАСС тытӑмӗпе тивӗҫтернине аса илтерчӗ. Вӑл миҫе минутран ҫитнине тухтӑрсен сӑмахӗ тӑрӑх мар, техникӑпа усӑ курса тӗрӗслемелле. Тепӗр ҫивӗч ыйту – пахалӑхсӑр эрех-сӑра сутни. Экономика тата шалти ӗҫсен министерствисен ӗҫченӗсем 16 районти лавккасенче тӗрӗслев ирттернӗ. Пур ҫӗрте те саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ. Михаил Игнатьев тӗрӗслевсене малалла тӑсмаллине каларӗ. Тепӗр хутчен йӗркене пӑснине тупсан лицензие туртса илмелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Михаил Игнатьев шӑматкунсерен районсемпе хуласен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе интернет урлӑ хутшӑнассине йӑлана кӗртрӗ. Питӗ меллӗ-ҫке-ха ку. Темиҫе теҫетке ҫухрӑм аякран килсе вӑхӑта сая ямалла мар. Сиксе тухакан ҫивӗч ыйтусене те вырӑнтах васкавлӑ татса пама май пур. Кулленхи ыйтусем ҫине куҫиччен республика Пуҫлӑхӗ видеоконференцие пуҫтарӑннӑ йыша Сочири Олимп вӑййисем пуҫланӑ ятпа саламларӗ. Ҫӗршыв чысне хӳтӗлеме старта тухакансене ӑнӑҫу сунчӗ. Михаил Игнатьева юлашки вӑхӑтра алхасакан пушарсем пӑшӑрхантарнине пытармарӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑна 117 тухнӑ. Вӗсенче 19 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Нарӑсӑн улттӑмӗшӗнче Патӑрьел районӗнче икӗ тата тӑватӑ ҫулти пӗчӗк ачасем ҫунса вилни пурне те хурлантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ тивӗҫлӗ службӑсене профилактика ӗҫне вӑйлатма ыйтрӗ. Вырӑнти ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес, ҫӗннине сарас тата ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 2013 ҫулта уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе усӑ курнипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫул-йӗрпе транспорт хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский уҫӑмлатрӗ. Ку енӗпе тӑрӑшсах ӗҫленӗ. Хыснаран 2 миллиард та 735 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку вӑл 131 процентпа танлашнӑ. Регион тата муниципалитет хушшинчи 103 ҫухрӑм ҫула йӗркене кӗртнӗ. Ял тӑрӑхӗсенче 150 ҫухрӑма яхӑнах. Ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗмӗрле, Шупашкар. районӗсенче ҫул валли уйӑрнӑ тӗллевлӗ укҫапа пӗтӗмпех усӑ курман. 10 миллион юлнӑ. Янковский министр ҫавнашкаллисене хӗстермелли пирки асӑнчӗ. Ҫапах кунта та пурне те пӗр виҫепе хакламалла мар. Шупашкар районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров укҫапа туллин усӑ курманнинче объективлӑ сӑлтавсем пуррине палӑртрӗ. Калӑпӑр, вырӑнти хӑш-пӗр пуҫлӑх пӗр-пӗр ҫула кӑшт вӑхӑт иртсенех апла тума юраманни ҫинчен пӗлсе тӑрсах татах юсамашкӑн плана кӗртеҫҫӗ те ӗҫе арпаштарса яраҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавӑнпа министра тимлӗрех пулма ыйтрӗ. Лайӑх тата пахалӑхлӑ ӗҫлекенсене вара пулӑшса пымалла терӗ. Медицина диспансеризацийӗ те кун йӗркинчи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Татьяна Богданова пӗлтернӗ тӑрӑх, 2013 ҫулта 231 ҫын ытла ҫыннӑн сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Пӗтӗмлетӳ савӑнтармасть. Тӗрӗслев витӗр тухнӑ йышӑн 68 проценчӗ вӑраха кайнӑ чирсемпе сывлӑхне хавшатнӑ. Шел, сывлӑх сыхлавне аталантарма укҫа-тенкӗ миллион-миллионӗпе выраҫҫӗ пулсан та чир-чӗрпе нушаланакансен йышӗ пысӑк-ха. Ҫакӑн пирки Михаил Игнатьев питӗ тӗрӗс каларӗ. Енчен те этем хӑйӗн сывлӑхӗшӗн тӑрӑшмасть, сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫине алӑ сулать пулсан медицина та кунта пулӑшаймӗ. Ҫакна пирӗн те ӑша хывмаллах. Паян ирхине ултӑ сехет тӗлне Шупашкарта Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче коммуналлӑ хуҫалӑхра инкек пулнӑ. Элмен урамӗнче шыв пӑрӑхӗ ҫурӑлса кайнӑ. Элмен урамӗнчи пасар ҫывӑхӗнче 300 миллиметр диаметрлӑ пӑрӑх ҫурӑлса кайнипе шыв юхма пуҫланӑ. Коммуналлӑ авари пулнӑ вырӑна дежурнӑй маҫтӑр вӑхӑтра ҫитнӗ, анчах пусӑ тулса кайнӑран вӑл шыва юхма чарайман. Ирхи ҫичӗ сехетре тин коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем шыва насуспа уҫласа юхма чарайнӑ. Ҫапах та тӑхӑр сехет тӗлне вара ҫурӑлса кайнӑ шыв пӑрӑхне юсаса пӗтерме хевте ҫитернӗ. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, аварие пула халӑха шывсӑр хӑварман. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра Элмен урамӗнчи пасарпа ача-пӑча больници ҫеҫ вӑхӑтлӑха шывсӑр ларнӑ. Специалистсем шыв пӑрӑхӗ ҫурӑлнин сӑлтавӗ ҫанталӑк чылай вӑхӑт сивӗ тӑнинче теҫҫӗ. Мунчари пекех вӗриччӗ паян Советсен ҫуртӗнче. Справедливая Россия политика парти членӗ коммуналлӑ хуҫалӑхри тӗрӗслӗхшӗн проект хастарӗ Олег Шейн паян унта тӗлпулу ирттерчӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене хӗрӳ сӳтсе яврӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса тӑрас ыйту пуриншӗн те ҫивӗч тӑрать. Управляющи компанисем тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хушшинче ҫыхӑну еплерех йӗркеленни «Справедливая Россия» парти членӗсене канӑҫ памасть. Тӗрӗсрех каласан, пачах та тивӗҫтермест. Хваттере тирпейлӗ тытма нумай укҫа кӑларса пама тивет. Пухса илнӗ укҫапа вӑхӑтра кирлӗ ҫӗрте усӑ курмаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫурт-йӗр фончӗ ҫулсерен сахалланса, юхӑнса пырать. Ҫӗнӗ саккун ҫитес вӑхӑтра хута каймалла. Капиталлӑ ремонт фончӗ вӑл пачах та ҫӗнӗ ыйту. Ку енӗпе, паллах, питӗ тимлӗн ӗҫлес пулать. Темиҫе регион ку ыйтупа васкамасӑр, питӗ тӗплӗн шухӑшласа пурнӑҫласа пыраҫҫӗ ҫак ыйтӑва. Пирӗн шутпа Чӑваш Республикинче те питех васкамалла мар. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш вӑл, паллах, пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ пуян теме ҫук халӑх пурӑнать. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, мӗнле каламалла, Раҫҫей шайӗнче те пока вот тӗплӗн шухӑшласа татнӑ ҫак ыйтупа мӗнле каламалла йышӑну ҫуккӑ. Пухури тепӗр ҫивӗч ыйту – энергишӗн социаллӑ нормӑпа тӳлесси. Ҫӗнӗ ҫулхи улшӑнусем республикӑра пурӑнакансемшӗн шалкӑм ҫапнӑ пекех. Паянхи куна пирӗн чӑваш правительстви йышӑннӑ постановленисем тӑрӑх пӑхсан кашни ҫыннӑн 5 тенкӗ те 20 пус квадратный метртан тӳлемелле пулать. Вӑл тата как бы ҫиелтен. Анчах та законта постановленисенче каламан мӗнле квадратный метртан. Вӑл вот пӗтӗмӗшле квадратный метртан е хӑвӑн хваттер квадратный метрӗнчен. Ыйту нумай. Коммуналлӑ хуҫалӑх ятлӑ мӑйӑрӑн хуппи те хытӑ, тӗшши те ҫемҫех мар. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Малашне Раҫҫейӗн хисеплӗ донорӗ ята илме тивӗҫнисене 11 000 те 728 тенкӗ тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Ӑна ҫулталӑкра пӗрре, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен куҫарса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та юн паракансен хӑйсем пурӑнакан вырӑнти социаллӑ хӳтлӗх пайне кирлӗ документсене халех тӑратмалла, тивӗҫлӗ форумпа заявлени ҫырмалла пулать. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре Раҫҫей тата Совет Союзӗн хисеплӗ донорӗ кӑкӑр паллине тивӗҫнӗ 4011 ҫынна шута илнӗ. Вӗсем ытти мӗнле ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ-ха? Кирек хӑш вӑхӑтра отпуск илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем медицина пулӑшӑвӗпе черетсӗр усӑ кураяҫҫӗ. Тата хӑйсем вӗренекен е ӗҫлекен ҫӗртен санаторипе курорта каймашкӑн пуринчен малтан путевкӑсем илме пултараҫҫӗ. Паян дипломатсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта Раҫҫейӗн ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствин Чулхулари представительсен уйрӑмӗ те пур. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул ытти ярӑмра. Чӑваш ҫыравҫи, журналисчӗ Николай Ишентей Ҫӗрпӳ районӗнчи Тури Шурҫырмара ӳснӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине тата Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ. Вӑл ытларах философилле сӑвӑсем тата прозӑлла произведенисем ҫырать. Николай Ишентей «Ҫуралман ача сасси» поэмӑн «Чӗвӗлпи», «Ҫӗрпин чечек ҫӗршывӗнче», «Ҫавра кӳлӗ хӗрринче» кӑларӑмсен авторӗ. Нарӑсӑн 14-мӗшӗ юратакансен кунӗ. Раҫҫее вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче Кӑнтӑр Европӑран ҫитнӗ. Ҫакӑ католиксен уявӗ пулин те пирӗн ҫӗршывра та ӑна анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун ҫемье ҫавӑрма кӑмӑллакансем уйрӑмах йышлӑ. Канмалли куна кӗтмесӗрех мӑшӑрлану керменӗнче кашни ҫул сахал мар ҫемье чӑмӑртанать. Юратӑва нимӗн те чӑрмантармасть тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Юратакансен кунӗнче пӗрлешсен вара ҫемье тата ҫирӗпрех пуласса шанаҫҫӗ. Пирӗн ҫарсене Афганистанран илсе тухнӑранпа 25 ҫул ҫитет. Вунӑ ҫул пынӑ ҫапӑҫура ҫӗршыв 15 000 салтака ҫухатнӑ. Чӑваш Енрен унта 6 000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 115-ӗшӗ хӗрӳ ҫапӑҫусенче пуҫне хунӑ, тӑваттӑшӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ. Нарӑсӑн 15-мӗшӗнче Тӑван ҫӗршыв тулашӗнче хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне пуҫне хунӑ салтаксене асӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ ҫул каялла ҫак куна саккунпа ҫирӗплетнӗ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Анлӑ тавракурӑмлӑ, ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ, ырӑ ӗҫ тума тӑрӑшакан ҫынччӗ, теҫҫӗ Аркадий Ӗҫхӗл сӑвӑҫа тӑвакансем. Вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш прозаикне, поэтне, драматургне, публицистне, сатирӑпа кулӑш ӑстине паян Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче аса илчӗҫ. Кунта литература каҫӗ иртрӗ. Пире кам ачашӑн лӑпкать пӗчӗкрен, чипершӗн, тӑвашшӑн ҫунать чӗререн. Ҫак йӗркесене кашни ҫын астӑвать пулӗ. Вӗсене шӑпах чӑваш прозаикӗ, поэчӗ, драматургӗ, публицисчӗ, сатирӑпа юмор ӑсти Аркадий Ӗҫхӗл шӑрҫаланӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Янсакасси ялӗнче ҫуралнӑскер мӗн ачаран сӑвӑсем ҫырма, тӑван халӑх историпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Унӑн хайлавӗсем ырӑ ӗҫсем тума, ҫынна хисеплеме, ҫут ҫанталӑка юратма вӗрентеҫҫӗ. Ӑна хӑш-пӗр юлташӗсем сӑввисенче хӗвел нумайшӑн питленӗ. Мӗнле-ха хӗвел нумай ан пултӑр? Ҫут ҫанталӑк питӗ илемлӗ, вӑл ҫамрӑк, вӑй тапса тӑрать. Ҫавӑнпа та унӑн сӑввисенче савӑнӑҫ питӗ нумай, хӑй те вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ ҫын пулнӑ. Асӑну каҫне Аркадий Ӗҫхӗл сӑвӑҫӑн тӑванӗсем, юлташӗсем, пӗлӗшӗсем пухӑнчӗҫ. Нумайӑшӗ астӑваҫҫӗ ӑна, пурте ырӑпа асӑнаҫҫӗ. Вӑл «Канаш», «Коммунизм ялавӗ» хаҫатсенче, илемлӗ литература, ялав журналсенче ӗҫленӗ. Чӑваш писателӗсен союзне ертсе пынӑ. Литературӑри ӗҫ-хӗлне иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче кӳлӗннӗ. 1935 ҫулта вӑл «Ырӑ кун» ятпа сӑвӑ пуххи кӑларнӑ. Тепӗр тӑхӑр ҫултан «Ӑмӑрт кайӑк» поэма ҫырнӑ. Кун хыҫҫӑн ӗҫ-хӗл ячӗ анлӑ сарӑлнӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑл 50 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Унӑн сӑввисемпе чӑваш композиторӗсем сахал мар юрӑ хывнӑ. Вӗсем халӗ те час-часах янӑраҫҫӗ. Драматурги жанрӗнче те мӗн чухлӗ пьеса ҫырнӑ. Ҫавсене пурне те Академи театрӗн сцени ҫинче лартнӑ. Артистсем вӗсене унта вылякансем пурте ҫав тери хисеплесе вылятчӗҫ. Виҫӗ туй анчах мар, ыттисене те, пурне те, пурне те ҫав тери хӑй вӑхӑтӗнче пысӑк хак панӑ вӗсене. Унӑн шӳтпе кулӑш пултарулӑхӗ ҫӑлкуҫ пекех тапса тӑратчӗ яланах. Кирек хӑҫан та, кирек хӑш вӑхӑтра та вӑл юлташла тӑрӑхлав япалисене. Аркадий Ӗҫхӗл сӑввисенчен вӑл ырӑ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ та хастар ҫын пулни курӑнать. Унӑн уҫӑ та ырӑ сӑнарӗсем темӗнле кичем ҫынна та пурнӑҫ ҫине урӑх куҫпа пӑхма, Турӑ панӑ куна хаклама хистеҫҫӗ. Сӑвӑ ҫӗклетӗр кашни шухӑшне, ача хисеплетӗр тӑван амӑшне. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер пулӑр.